Gweminar di hwn ar gyfer grant datblygu mawndir. Manon Lewis dwi a dwi'n gweithio ar y rhaglen mawndir ar gyfer ar ran cyfaith naturiol Cymru. Ac dwi ynghydweithwraig I Anwen Hughes sy'n mynd I siarad chi drwy y broses o gael caniatâd am y grant ac yn y blaen bore yma. Sleidio chdi bach yn araf. Felly, be di'r prif bwrpas heddiw? Fy na gyfla I chi gael gwrando yn ni o ran yr rhaglen, y tîm, yr rhaglen gweithredu genedlaethol ar gyfer mawndir, a cyfla I dyried os ydych prosiect chi yn unol ar ymcanion ar gyfer y grant yma. Wedyn fy na arweiniad gyn Anwen ar yr ochr tîm grantiau a cyfle chi ystyried sut ora I baratoi cais. Ac wedyn ar ddiwedd hyn I gyd, fy na gyfla I holi ac I ni fedru atab dwi'n gobeithio. Felly, pam y mawndir yn bwysig? Mae mawndir yn bwysig o ran yr ochr bioamrywiaeth, ond hefyd mae'n eithriadol o bwysig oherwydd bod yn gynebu'n sydd yn cloi carbon. Ac mae mawndir sydd mewn cyflwr da yn wych ar gyfer ein hanifeiliad, planhigion a'r ymgylchedd. Ond unwaith mae y mawndir mewn cyflwr trenis, o ran erydiad, o ran gwaith dreinio ac yn y blaen, mae'r carbon sydd wedi gloi yn cael ei allyru i'r hinsawdd ac felly yn cael effaith negyddol ar cyflwr yr ymgylchedd. Ac mae'r llywodraeth yn cydnabod bod y pwysigrwydd mawndir yn hyn I gyd. Ac felly ran y polisi a'r gefnogaeth, mae Llywodraeth Cymru efo uchelgais glir iawn I sicrhau bod bob mawndiroedd sydd allu styfiant lled naturiol yn cael ei haber neu o leia danreolaeth ffafriol. Ac wedyn o fewn hyn bod na leafswm o 25% o'r mawndirodd hynny sydd wedi newid fwyaf yn hefyd yn cael ei hadfer neu gwaith adfer yn cael ei gwneud iddyn nhw. A drwy wneud hyn, da ni wedyn yn edrych ar leihau yr effaith ar negyddol ar byd natur a hinsawdd. Felly mae'r argymuniadau natur a hinsawdd hefyd yn rhan o'r rheswm mae y llywodraeth isio gwneud y siŵr bod mewn diroedd mewn cyflwr ffafriol. A mae hyn I gyd wedyn wrth gwrs yn cyfrannu at uchelgais Cymru Zero Net a polisi 72 yn y fan yna. Wedyn, mae, fel dwi wedi sôn yn barod, mae'r llywodraeth yn eithriadol o frwdfrydig o ran gweld mewn diroedd yn cael ei hadfer, ac maen nhw wedi gofyn I cyfaith naturiol weithredu ar eu rhan nhw. Ac drwy wneud hyn, mae cyfaith naturiol, da ni wedi sefydlu y rhaglen weithredu genedlaethol ar fawndiroedd, ac mae cael ei rheoli o fewn cyfaith naturiol Cymru. A mae yna fusoddiad wedi bod yn y rhaglen yma dros y blynyddoedd o 1 miliwn y flwyddyn ar gyfer gwneud gwaith adfer, a hyn gyda targed o adfer o leia 600 hecter o fawndir y flwyddyn. Wedyn, o fewn yr rhaglen yma, mae yna 6 blaenoriaeth, felly erydiad mawndir, edrych ar effeithiadau dreinio mawndir, rheoli mawndiroedd yn yr iseldir yn gynaliadwy, rheoli mawndiroedd wedyn yn yr ycheldir yn gynaliadwy yn yr un modd, adfer mawndiroedd wedi coedwigo, ac yn raddol hefyd adfer mawndiroedd sydd ar allyriadau carbon uchaf. A na I redag trwy chydig bach o siampla ynglyn â'r 6 maes perthnasol na rwan. Felly, erydiad mawn, Peter Ocean, felly dyma enghraifft o fawndir sydd wedi erydu, a dych chi'n gweld y clogwyn o'r mawndir sydd wedi cael ei ddadorchuddio gan erydiad. Dyma lun o'r un ardal o'r awyr, a dych chi'n gweld yr effaith mae'r dŵr a'r gwynt wedi cael ar y mawndir yma. Mae'r ardal sydd wedi cael ei erydu yn frown tywyll yn y darlun yma. Enghraifft arall ydy mawndir sydd yn cael ei ddreinio, felly mae gynlluniau wedi bod yn y gorffennol I ddreinio yn mawndiroedd ni, er mwyn I gwneud nhw'n haws I gynhyrchu ar ran diwydiant amaethyddol. Ond drwy'n mae yna newid yn y polisi a dyn eisiau gweld yr
yr llawer iawn o'r dreiniau mae gen y blaen yn cael eu cau yn ôl ac y dŵr yn codi yn ôl. Felly dyma chi beiriant fy mae'n cychwyn ar y gwaith aber Mawndir a dyma ni wedyn yr un ardal oedd yna draen fawr mynd trwyddi hi wedi cael ei adfer. Ac mae rhai o'r ardaloedd yma sydd wedi cael ei dreinio gyda ffosydd eithriadol o ddeifn yn nhw. A mae'r gwaith o adfer yn sylweddol. Felly dyma lun yn y fan yma lle mae yna draen yn wylod y darlun wedi cael ei rhedi fewn ers blynyddoedd. Ac dych chi'n gweld lle mae'r swyddogion yn sefyll yn y cae wrth y llinell ffens. Dyna lle ddyliau lefel y mawndir na fod. Ac felly mae yna dipyn o waith adfer angen i wneud yn y darlun yma. Wedyn dyma ni lun o wellt y bwn, dwi'n meddwl, dy'r gair Cymraeg, gwell y bwla, dwi'n meddwl, dy'r da, ie, na fo, cael yng nghonol. Ac mae'r darlun tirlun yma, y swyddfa rawn sydd drwyddo fan dangos gymaint o'r gwell yma sydd yma. Ac yr effaith mae'n gael felly, dyn hefo diffyg porig yn y blaen a diffyg rheolaeth, mae'r gwell yma wedi cymryd drosodd a mae wedi tagu y llustyfiant sydd yna'n barod. A drwy wneud hynny, mae y bioamrywiaeth yn llawer llai'n yr ardal yma a ydy am ymffynnu fel sy'n ni'n hoffi i weld o. Felly o ran be i wneud pa mae'r cynefin mewn sefyllfa fel hyn, mae posib mynd i fewn i'r ardaloedd a gwneud gwaith torri hefo peirianna ac wedyn dilyn i fyny gyda gwaith pori yn pori eitha ysgam i wneud y siŵr bod y cynefin yn cael reoli. Ac wedyn wrth gwrs mae yna bosibilrwydd cael codi'r lefelau dŵr mewn rhai ardaloedd lle mae hynny'n angenrheidiol hefyd. Rheoli mewn diroedd wedyn ar yr ochr yr iseldiroedd ac unwaith eto un o'r prif bethau da ni eisiau weld yn y fan yma ydy dod â pori nôl i'r cynefinoedd yma ac mae pori a torri yn un o'r ffordd da ni'n gallu rheoli y cynefinoedd yma hefyd. Un ardal lle da ni yn gwneud llawer o waith yn ymwneud hyn o bryd fel cyngor cyfaith naturiol Cymru ydy'r gwaith o adfer mawndiroedd ar ardaloedd sydd wedi coedwigo. A da ni'n gweithio ar y stad, mae cyfaith naturiol yn ei reoli ar hyn o bryd i wneud llawer iawn o'r gwaith yma. Ond hefyd yn cydnabod bod yna goedwigoedd eraill hefyd wrth gwrs drwy ledled Cymru sy'n cael reoli yn breifat a ddim gan cyfaith naturiol. Felly yn awyddus iawn i weld gwaith yma'n cael i wneud ledled wlad. Dyma lun yma wedyn yn y fan yma lle da ni'n gweld bod y coed wedi cael ei clirio a da chi'n gweld yn yr ardaloedd glyb yn y canol a'r ardaloedd y pantiau isel yma a felly bod gwaith adfer yn berthnasol iawn i wneud yn y darn yma. Felly dyma ardal lle mae'r lled y waith wedi cael ei wneud hyd yma sef yr ardal sydd wedi cael ei gwella fwyaf. Ac mae'r llawer o'r ardaloedd yma wedi cael, fel chi'n gweld yn y darlun yma, wedi cael ei gwella'n sylweddol a maen nhw'n gwneud gwerthfawr hefyd i'r perchnogion tir sydd yna. Ond beth da ni eisiau wneud ydy gweithio'n raddol bach rwan hefo perchnogion tir i edrych os modd gwneud gwellianna adfer ar gyfer y cynefinoedd mawndir yn yr ardaloedd yma hefyd. Felly, grant datblygu di hwn, ac y rheswm am hyn ydy bod ni wedi cael adborth dros y dwy flynedd gyntaf o'r gwaith mawndir a'r grantau eraill ydyn ni'n ei rhedeg, bod angen arian i allifogi pobl i gynllunio ar gyfer gwneud yr gwaith caibarhaw os leciwch chi. Dyma'r grant datblygu yma'n galluogi unigolion a sefydliadau hefyd i ystyried os ydych prosiect mawndir chi yn ddichoniadwy, os pwrpas i wneud o, datblygu prosiect adfer y mawndir wedyn wedi gostio erbyn mis Ionawr 2025 a bod yna siawns realistig bod yn gallu gwneud y gwaith hefyd bod yn bosib i gyflawnio. Ac wedyn casglu rhywbodaeth y bydd ei angen i wneud y cais am gyfleoedd cyllid grant ar gyfer cyflawni yn y dyfodol.
Felly, pwy sy'n gallu gwneud cais? Bron a bod unrhyw unigolyn neu fudiad. Felly mae gennym ni restr yma, felly mae unigolion yn gallu gwneud y cais, sefydliadau sector gyhoeddus, elusennau, sefydliadau'r trydy sector a sefydliadau'r sector breifat. A mae'r manylion yma I gyd ar safle we cyfoeth naturiol Cymru hefyd. Y peth sydd yn bwysig ydy bod rhaid bynnag sy'n arwen ar y cais, dangos bod gennym tystiolaeth, bod gennym nhw unau brofiad o fod wedi gweithredu yn y maes adfer mawndir o fewn y 10 mlynedd ddwytha, neu o leia bod gennym rhywun sydd yn rhan o'r cais sy'n mynd I fod yn bartner hefo nhw sydd hefo'r profiad yma. A mae hynna'n bwysig iawn, felly mae hwnna'n un o'r prif elfennau o fedru bwrw mlaen gyda'r cais yma. Felly, be sy'ch chi'n gallu defnyddio yr arian ar ei gyfer o? Mae'r arian yn gallu cael ei ddefnyddio ar gyfer arolygu a mapio, gwaith cyfathrebu wedi dargedu, a rhandeiliad yn erbennig a rheolwyr tir, cwmpasu a chael caniatad neu gydsyniad, felly edrych ar beth sydd angen I wneud, edrych ar pethau fel trwyddeda, rhywogaethau yn y blaen. Yr ochr dylunio fwy technegol wedyn, yr costa cyffredinol a datblygu manylau sy'n barod ar gyfer y cam tendro. A hefyd yn ogystal yr cyngor iechyd a diogelwch. Ymlaen i'r fersiwn Cymraeg yn fan yna. Felly, be sydd ddim yn ddilys ar gyfer yr grant yma? Felly, unrhyw beth sydd wedi'i wneud hefo costau revenue sydd ddim yn rhan o'r prosiect cyfalaf. Gwaith arolygu neu fonitrio sydd ddim yn gysylltiedig yn uniongyrchol. Paneli gwybodaeth er enghraifft, felly er bod hyn rhywbeth sydd yn cael ei gwerthfawrogi ddim ar gyfer y grant yma. A mae restr mae'n un faith ac mae yna fwy fanylder unwaith eto ar safle we Cyfoeth Naturiol Cymru, felly swn i'n annog chi mynd I gael golwg ar y restr yma. Llinell amser wedyn ar gyfer yr grant. Felly mae'r grant wedi cael ei lansio, da ni'n ymwybodol. Ac mae yna ddyddiad cae ar derbyn y ffurflen cais ar gyfer y 15fed o Ionawr 2024. Ac wedyn unwaith fydd Cyfoeth Naturiol wedi derbyn y ceisiadau, yr amcangyfrif wedyn ydy byddwn ni'n gallu gadael i'r unigolion sydd wedyn eu cais wybod beth yw'r canlyniadau erbyn y 9fed ar hugian o Chwefror 2024. Ac yna, efo amser yn bwrw ymlaen gyda ceisiadau llwyddiannus gobeithio, bydd yr ymgeiswyr, da ni disgwyl yr ymgeiswyr, y rhoi y claims gorffenedig erbyn y 15fed o Ionawr 2025. Felly, diwedd y grant a dyddiad cae terfynol ar gyfer hawlio bydd y 15fed o Ionawr. Felly, be da ni'n disgwyl gan derbynnydd y grant. Yn bwysig iawn, da ni'n disgwyl I dderbynwyr y grant fesur a darparu pethau penodol iawn. Felly, nifer yr hectrau y disgwylir eu hadfer, cofnodion GIS os yn berthnasol, a copi terfynol o gynigion dylunio os yn berthnasol hefyd. Wedyn, mae ceisiadau yn ddilys ar gyfer unrhyw fawndir sydd yng Nghymru, ond be fyddwn ni yn ei wneud yn arbennig iawn ydy fyddwn ni'n rhoi sgôr ychydig bach yn uwch ar gyfer ceisiadau sydd tu allan I Parc Cenedlaethol Eryri ac Brycheiniog. Y rheswm am hyn ydy bod y ddau awdurdod yma, y ddau barc cenedlaethol yma, hefo swyddogion penodol sydd yn gweithio yn y maes mawndir. Ac felly, da ni eisiau wneud yn deg I bawb wedi trio am yr arian yma. Felly, fel mae'n dweud, ysgol brofiad di'r ysgol ora. Felly,
drwy wneud grantiau blaenorol, da ni wedi dysgu rhai gwersi o sut I wneud pethau'n well o ran ni ac o ran yr ymgeiswyr hefyd. Felly, be da ni yn ofyn I chi wneud ydy, wneud y siŵr bod chi'n cyfeirio at unrhyw gyllid arall allai gael ei ystyried fel cyllido dwbl. Peidiwch ac eisiau cyfuno self yn honnell cyllido cyfaith naturiol drwy ffrydiau gwahanol. Ac os da chi yn A'n sicr mae swyddogion yn yr uned grantiau yna hefyd I ateb eich gwestiynau chi, a mi fydd Anwen yn deud llawer mwy am hyn nes ymlaen. Os da chi'n dewis weithio'r dir Cyfaith Naturiol Cymru, er chodna ni'n gwneud llawer iawn I drio datrys a cefnogi chi, fedra ni ddim deud yn gant y cant bod hyn yn bosib. Mae'n ddrwg yn y fyd wedi mynd ymlaen yn rhy fuan y fanna, a wedyn, y pwynt dwythaf yma wedyn ydy bod rhaid cynnwys y cyfeirnod cywir ar geiriau mawn cystadleuol ar unrhyw ohebiaeth sy'n dod I fewn I cyfaith naturiol. A mae hyn yn un eithriadol o bwysig gan ein bod ni'n rhedeg sawl ffynhonnell grant ac felly gwneud y siŵr bod pethau ddim yn cael eu cymysgu ac osgoi unrhyw ddryswch ac unrhyw arafwch yn y gohebiaeth gywch chi'n ôl. Wedyn, awn ni'r mlaen i'r broses ac na I ofyn I Anwen gymryd yr awenna o fan yma mlaen. Diolch yn fawr iawn chdi, Anwen. Diolch, Manon, a bore da pawb. Anwen Hughes ydw I, a dwi'n aelod o'r tîm grantiau yn Cyfoeth Naturiol Cymru. A ni fydd yn gyfrifol am dderbyn a trefnu asesiad o'r cais. Mi ai achdi rwan I gyflwyno ambell I sleid I egluro ychydig bach am y broses. A sut I gyflwyno eich cais. Mae'r broses grantiau yn dilyn canllawiau y swyddfa cabinet. Fel y gwelwch, mae hyn yn cynnwys chwech cam yn dechrau ar ddylunio a datblygu rhaglen ac yn diweddu hefo gwerthusiad terfynol. Yr ydym ar hyn o bryd ar yr ail gam, sef ymgysylltu ar farchnad. Er mwyn sicrhau ein bod yn deg ac yn gysgeson I bob ymgeisydd, mae angen I ni gadw pellter clir rhwng dyletswydda ac felly mae'n debyg y byddwch yn ymwneud â gwahanol swyddogion Cyfoeth Naturiol Cymru ar hyd y ffordd. Er mwyn cyflwyno cais am grant, mi fydd angen cyfeirnod arnoch ac mi fydd hwn ar gael drwy bwyso'r botwm werd priodol ar y wefan. Mi fyddwch wedyn yn derbyn e-bost gan y tîm grantiau a fydd yn cynnwys eich cyfeirnod, dolenni am fanylion pellach a thempledau a fydd angen I uwchlwytho hefo'r cais. Mae'r ffurflen gais wedi ei lunio fel ei bod yn gofyn am wybodaeth sy'n berthnasol i'r ymgeisydd. Mae pedwar rhan i'r ffurflen a mae'n bosib ei safio wrth I chi weithio drwyddi. Felly, does dim rhaid I'ch wbwlhau I gyd ar yr un amser. Bydd angen i'w chlwytho dogfennau a themledau ychwanegol yn y mannau priodol, ac mi fydd hyn yn cael ei nodi'n glir ar y tudalennau perthnasol. Y dyddiad cae yw hanner nos ar y 15 o Ionawr 2024. Nid yw'n bosib I ni dderbyn ceisiadau ar ôl y dyddiad hyn. Yn rhan A, bydd angen cynnwys eich manylion fel enw, cyfeiriad, manylion cyswllt. Os ydych yn unigolyn, mi fydd hefyd angen cynnwys dogfennau adnabyddiaeth fel copi o basbort neu trwydded yrru yn ogystal â chopi diweddar o fil trydan neu thebyg er mwyn gwirio eich cyfeiriad. Yn rhan B, bydd mynd ar ofyn manylion y prosiect, sef y teitl, disgrifiad o'r gwaith yr ydych yn gynnig, serlen y prosiect a unrhyw ganiatâd a trwyddedau fydd angen I sicrhau. Yn y darn yma, fydd cyfle I chi uwchlwytho mapiau a mi fydd angen cwblhau'r templed ar gyfer cynllun y prosiect. Mi a I sôn mwy amdan hwnna yn bellach ymlaen. Mae rhanec yn ymwneud â sut y byddwch yn rheoli a chyflwyno'r prosiect. Yn y darn yma, fydd angen nodi pawb sydd â chysylltiad â'r prosiect a nodi unrhyw risgiau allweddol. Os oes partneri ffurfiol, yna fydd angen uwchlwytho unrhyw gytundeb yn y darn yma hefyd.
Bydd opsiwn hefyd o uwchlwytho eich polisi cydraddoldeb os yw'r rhain yn berthnasol. Mae darn olaf ffurflen gais ef rhan dy yn gofyn am fanylion ariannol y prosiect ac i chi gael cyfle i ddatgan unrhyw gyllid ychwanegol gan unrhyw sefydliadau eraill sydd yn berthnasol i'r prosiect hyn. Mi fydd angen uwchlwytho'r templed cynllun cyflawni ariannol yn y darn yma. A os ydy'r sefydliad yn llai na 6 mis oed, mi fydd angen copïo o gyfrifflen banc am y 3 mis blaenorol a llythyr gan y banc yn cadarnhau bod y cyfri wedi agor. Mi fydd hefyd yn bosib i chi gynnwys polisi caffael a chyfrifion statudol yn y darn yma, os yw'r rhain yn berthnasol. Mi fyddwch angen hefyd datgan unrhyw wrthdrawiad buddiannau. Mae'n hanfodol i chi datgan unrhyw sefyllfa a allai ymddangos fel gwrthdrawiad buddiannau, fel y gallwn sicrhau fod dim gwrthdaro rhwng y panel a'r rhai fydd yn asesu y prosiect. Enghraifft o wrthdrawiad fysa fod yn perthyn i neu mewn perthynas a aelod o staff Cyfoeth Naturiol Cymru. So, dyma i chi esiampl o sut fydd cynllun y prosiect yn edrych. Bydd angen uwchlwytho hwn yn y manna priodol yn y ffurflen gais, sef darn by. Mae'r cynllun yma'n dangos sut bydd eich cynnig yn cyflawni amcenion y grant yn y pen draw. Mae'r gweithgareddau a nodir yn dangos yr hyn y byddwch yn ei gyflawni a sut fydd rhain yn arwain at yr allfynnau. Bydd angen cwblhau rhes ar gyfer bob cyfnod hawlio ac mi ddylir hyn gael ei adlewyrchu yn y profil hawlio a bydd yn cael ei gynnwys yn y templed manylion costau. Cewch ofyn am un hawliad yn unig ar ddiwedd y prosiect neu gall ofyn am hawliadau interim hefyd. Yn dibynnu ar nifer yr hawliadau, efallai byddwn hefyd yn gofyn am ddiweddariad ychwanegol er mwyn i ni gallu fonitro cynnydd eich grant. Felly, ar gyfer bob allbwn a nodir, bydd rhaid i chi gyflwyno tystiolaeth i'w gyfnogi. Gall hyn fod yn anfoneb, adroddiad neu copio ganiatad ac yn y blaen. Os y bydd y cais yn llwyddiannus, mi fydd yr anedd yma'n cael ei ddefnyddio i greu sail eich llythyr cynnig, sef rhestr o'r allbynnau, y tystiolaeth i'w cefnogi a dyddiad hawlio ar gyfer pob un. Yn y pen draw, mae'r gweithgareddau a'r allbynnau a gynhyrchwyd yn arwain at ganlyniadau hir dymor a fydd yn bwydo mewn i nod yr rhaglen. Fe all yr allbynnau hefyd fod yn hirach na thymor y grant. Felly, bydd angen cwblhau y templed yma hefyd, sef manylion costau'r grant. O fewn y templed yma, mae gennym ni 4 tabl. Felly, y darn cyntaf fydd yn nodi gwariant ar y prosiect. I gwblhau yr rhan yma, byddwch angen nodi'r costau yn ôl categoriau perthnasol i'r gwariant. Unwaith byddwch wedi cael copi o'r templed yma, bydd rhestr yn ymddangos yn y gell a bydd modd dewis y categori priodol. Os nad oes dewis amlwg yn y categoriau, yna gallu rhoi y swm gyferbyn a rhes arall sydd yn ymddangos ar ddiwedd y tabl. Mae'n holl bwysig i gynnwys cyn gymaint o wybodaeth a phosib yn y darn hon. Er enghraifft, os oes amryw o staff yn gweithio ar y prosiect, fydd angen manylu ei rôl ac amcan o'r amser a roddi i'r gwaith dan sylw. Hefyd, os oes arbenigwyr allanol yn gweithio ar wahanol elfennau o'r prosiect, awgrymwm fod hyn yn cael ei fanylu hefyd. Ar hyn o bryd, mae modd hawlio hyd at 15% o gostau staff y prosiect fel gorbenion. Os ydych yn credu bydd eich gorbenion yn uwch na hyn, mae modd i ni dalu rhain ar gytundeb drwy ddarparu ffurflen ychwanegol a thystiolaeth llawn i'w gefnogi. Yn y darn nesaf, fydd angen nodi unrhyw arian parod ar gyfer y prosiect. Felly, mae hyn yn berthnasol i unrhyw arian neu gyllid ychwanegol
ar gael I gynnal y prosiect. Er fod y grant yn gallu cynnig hyd at 100% o'r costau, byddwn hefyd yn edrych yn ffafriol ar unrhyw gyfraniadau eraill. Mae y darn nesaf yn mynd I sôn am y gwirfoddolwyr fydd ar y prosiect. Os da chi'n bwriadu defnyddio gwirfoddolwyr, fydd angen manylu'r rôl yn ôl categori anfedrus, medrus neu gyda chymwysterau proffesiynol. Bydd y categoria yn seiliedig ar y dasg yn hytrach na gallu'r unigolyn. Mae'r raddfan ymddangos mewn rhestr ar y ffurflen, felly dim ond nodi'r oriau gwirfoddoli sydd ei hangen yn y darn yma. Felly, yn y darn ola o'r templed yma, fydd eich broffil hawlio. Yr hyn yr ydych yn ei ddatgan fel eich cynnig, byddwn nhw'n edrych ar hyn fel rhan o'r asesiad ac efallai yn cynnig newidiadau os bydd angen. Bydd hefyd angen I chi nodi pa dystiolaeth yr ydych am gyflwyno gyda phob cais. Mi fydd rhai gofynion penodol, ond mi fydd angen dewisiadau eraill a fydd yn dibynnu ar y gweithgaredd dan sylw. Er enghraifft, os yr ydych yn bwriadu defnyddio contractwyr, byddwn angen gweld dystiolaeth o'r gwariant fel copi o'r anfoneb a dystiolaeth fod wedi cael ei dalu. Bydd y gofynion hyn wedi nodi'n glir yn y llythyr cynnig. Os yw'r cais yn llwyddiannus. Fel corff cyhoeddus, mae Cyfoeth Naturiol Cymru yn talu mewn ôl ddyled. Os oes angen taliad o flaen llaw, yna nodwch hyn yn erbyn dyddiadau'r hawliad yn y proffil yma, a mi fydd y tîm yn gysylltu â chi I wneud ymholiadau pellach. Nodwch bydd unrhyw gais am daliad ymlaen llaw angen asesiad o'r angen, ac ni ddylir cymeryd yn ganiatal bydd y dull yma cael ei gytuno. Felly, cyn mynd ati I gwblhau'r templedau yma, fyswn yn annog I chi ymgyfarwyddo a dudalennau'r grant fel bod y gwybodaeth yn eich cynllun prosiect a manylion costau yn bodloni gofynion y grant. Er enghraifft fel maint y grant, so lleafswm o 10,000 ac uchafswm o 30,000, ac I nodi dyddiad hawlio terfynol, sef y 15 o Ionawr 2025. Bydd rhaid i'r dyddiad cychwynnol prosiect fod ar neu ar ôl y cyntaf o mis Ebrill 2024, ac mi fydd rhaid iddo fod wedi gwblhau a'i hawlio erbyn y 15 o Ionawr 2025. Felly, unwaith y byddwn wedi derbyn eich cais, byddan nhw'n cynnal rhai gwiriadau cychwynnol cyn cynnal asesiad ariannol. Mae'r asesiad ariannol yn cael ei gwblhau gan y tîm grantia ac mae hyn yn seiliedig ar yr ymgeisydd ac mi fydd yn cynnwys gwiriadau diwydrwydd dylwadwy safonol sydd yn seiliedig ar y gwerth a'r risg. So mae'r asesiad hon yn cynnwys adnabod yr ymgeisydd, gallai hyn fod yn gwirio statws cwmni neu adolygu dogfennau ar gyfer unigolion, iechyd ariannol, gallai hyn gynnwys gwirio cyfrifion a chynnal gwiriadau credyd. Ffynonellau cyllid eraill. Mae hyn yn cynnwys gwirio am ffynonellau cyllid eraill mewnol ac allanol, a hefyd sicrhau fod hyn yn cydymffurfio ar amserlen rheoli cymorthdol. Mi fyddant hefyd yn cysidro meysydd pryder arbennig a bydd hyn yn cynnwys adolygu unrhyw bosibilrwydd o wrthdaro buddiannau. Yn ogystal â chwblhau'r asesiad ariannol, byddwn yn anfon yn y cais a dau aseswr a fydd yn adolygu'r cynnig ac yn ei sgorio yn erbyn y cwestiynau penodol. Darperu'r manylion y cwestiynau hyn ar sgorio ar y tudalennau wefan. Unwaith fydd yr asesiadau wedi eich gwblhau, fydd cyfarfod panel asesu'n cael ei drefnu er mwyn trafod y cais a sicrhau cysondeb a graddio pob prosiect yn ôl sgôr cyn gwneud argymhellion cyllido. Os fydd eich cais yn llwyddiannus, bydd llythyr cynnig yn cael ei anfon atoch drwy DocuSign.
Y sawl anodwyd yn y cais sydd ar awdurdod priodol I arwyddo ar rhan eich sefydliad fydd yn derbyn y ddogfen hon. Felly mae'n bwysig gwneud yn siŵr fod yr enwau priodol yn y cais ac eu bod yn ymwybodol ohono. Bydd angen llofnod electronic ar y llythyr cynnig ac mi fydd docusain yn sicrhau fod y broses yn cael ei gwblhau. Nid yw'n bosib dechrau'r gwaith ar y prosiect nes fydd y broses arwyddo wedi ei gwblhau. Unwaith y llythyr cynnig wedi ei arwyddo, fe fyddwn yn gyrru pecyn croeso allan I chi I roi arweiniad pellach a reoli eich grant, a bydd hefyd yn cynnwys dolenni i'r templedu sydd ei hangen I gyflwyno a darparu tystiolaeth o chawliadau. Bydd cyfle I chi hefyd dod I nabod eich prif gyswllt, sef y swyddog cyflenwi grantiau yn ogystal â'r tîm grantiau. Os na fyddwch yn llwyddiannus y tro hwn, mi fyddwch yn derbyn llythyr a fydd hyn yn cadarnhau'r penderfyniad yn ogystal ag unrhyw adborth. Os oes angen mwy o help arnoch chi I gwblhau yr cais, edrychwch ar y wefan. Mae tudalennau penodol ar gyfer cynllun y grant yn fama. Os oes gennych unrhyw gwestiynau penodol, anfonwch e-bost i'r adran grantiau. Yn ogystal â atal unrhyw oedi'r broses, mi fydd hyn hefyd yn sicrhau fod y pellter priodol yn cael ei gadw a fod dim amhariaeth ar y broses. A dyna ni, mae hynna'n cwblhau trosolwg o'r broses gyda fi. Gobeithio fod hynna wedi bod yn ddefnyddiol I chi. Mi ai ymlaen i'r sleid nesaf fydd yn dangos yr cyfeiriad e-bost sydd angen gyrru unrhyw ymholiadau.